Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aftah alaina futuhal arifina bihikmatik wanshur alaina rahmatak wa zakirna ma nasina ya dzal jalali wal ikram. Pengurus pesantren yang kami cintai, para santri dan santriat yang setia berada di pesantren karena patuh terhadap aturan. Alhamdulillah, mudah-mudahan kita selamanya mendapat bimbingan, perlindungan, dan pertolongan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tadi sudah kita dengarkan bagian daripada hikmah memperingati Isra dan Mi'raj. Diisrokan dan dimi'rajkannya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, dan insya Allah kita bisa menyimak, bisa memahami, lebih penting lagi mengamalkan. Kesempatan malam ini Bapak maksudkan untuk memberikan sesuatu yang bermanfaat, mudah-mudahan bagi anak-anakku sekalian, para santri, bukan hanya sekarang tapi terus sampai hari kiamat secara turun-temurun, insyaallah ta'ala. Peringatan Isra Mi'rajnya untuk kali ini kekuasaan Allah dengan dihubungkan dengan wabah yang sedang merajalela saat ini, COVID-19 atau Corona. Ya Allah, setelah kita mendengarkan dari guru-guru kita betapa maha besarnya Allah, kemahabesaran Allah itu jangan hanya sebatas ucapan, ya. Jangan hanya sebatas ucapan. Allah maha besar, Allah maha mengetahui, tapi harus dimasukkan ke dalam hati. Nantinya akan terpancar, diharapkan, perilaku akibat dari semua itu. Apakah sikapnya, apakah ucapannya. Itu. Kalau sering kita dengar Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah Maha Besar, seharusnya akbariyatullah muncul di hadapan kita. Ya, akbariyatullah harus muncul di hadapan kita. Jangan hanya dalam ucapan. Sekalipun itu makom tajalli daripada makom para wali, tapi sekedar percikan menampakkan sedikit akbariyatullah di dalam pandangan kita bisa diupayakan. Coba saja akbariyatullah hanya dengan virus sekecil itu, ternyata dunia hampir mati. Padahal hanya dengan virus sekecil itu dunia hampir mati. Manusia banyak yang kelabakan, banyak yang ketakutan luar biasa.
Ada juga yang pura-pura takut dengan Allah. Saya tidak takut oleh siapapun kecuali oleh Allah. Saya tidak takut dengan corona. Kebetulan dia naik motor tapi pulang lagi. Ditanya, kenapa pulang lagi? Ada razia. Jadi takut dengan razia gitu ya. Itu salah memaknai ya, salah memaknai. Jadi tampilkan akbariyatullah, kemahabesaran Allah. Siapa yang bisa melawan Allah? Tidak ada. Tidak akan ada yang bisa, yang sanggup melawan Allah, siapapun. Kalau Allah sudah menghendaki sesuatu untuk terjadi, pasti terjadi. Karena Allah Al-Qahhar, yang maha perkasa, yang maha mengalahkan. Itu. Nah, jadi urang oge ayeuna keur usum musibah, kapungkur kantos terjadi musibah anu serupa. DP kan, mani guyur, naon di korela gitu, mani guyur, seueur anu korban pupus itu. Nah ieu kumaha ieu permasalahanana. Sok ayeuna urang sakedik guar sesuai anu diwidian ku Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kantos ngadawu saur anjeuna, la adwa wala tiyarata wala hammata wala safar. Dina sapali riwayat gitu. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Itu. La adwa wala tiyarata wala hammata wala safar. Tidak ada penularan, tidak ada tiyarah, ramalan pesimis berdasarkan burung terjadi di masa jahiliyah. Tidak ada kesialan karena burung hantu. Tidak ada kesialan karena bepergian atau punya maksud pada bulan Safar. Semuanya ditiadakan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tiaroh teramalan bernasib buruk gitu. Dengan burung dulu terjadinya dengan burung di masa jahiliyah. Lamun manuk kabulawetan wah sial ya. Nah model gitu. Dijodohin maneh ulah ka urang wetan kudu ka urang kulon gitu. Adwa, tidak ada penularan. Jadi tidak ada penularan TBC, tidak ada penularan DBD, tidak ada tipes ya. Kemudian tidak ada juga corona. Tidak ada flu yang menular. Moal aya. Keunlanan geuning kanyataanana ketua kamarna cekes nyaplo gitu bari sok poho teh kana ajaran agama teh hasil hilap kalah nyengir teh nya anggota kamar teh padahal anu bersihna teh kudu alhamdulillah bab keluar penyakit. Temalan yarhamukallah. Temalan deui yahdikumullah wa yuslihu balakum. Tuh. Itu ari Islam mangannya tatara diamalkeun sakapeung. Tah sing emut ya namanya. Ngemut komo aya nama diemutan ku corona.
Kakara sadar gejala-gejalanya mirip-mirip dengan flu gitu. Bapak dua kali ke dokter, tapi lain sieun corona, rieuh we flu eta malah itunya tidak mengharapkan terkena corona. Alhamdulillah damang. Itu biasanya sok obat ebit we mantri ebit. Lamun geus teu mental kakara ka dokter, kamari mah nepi ka 2 kali ka dokter. Alhamdulillah sehat. Ke kumaha etanya yang hai saur Nabi la'adwa teu aya penularan. Tapi aya deui hadis Nabi mengenai Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Mengenai Sayyidina Umar radhiyallahu anhu bahwa anna Umar radhiyallahu anhu kharaja ila Syam falamma kana bisargha balaghahu anna al-waba'a qad waqa'a bisyam fa akhbarahu Abdurrahman ibn Auf anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala idza sami'tum bihi bi'ardin fala taqdamu alaihi wa idza waqa'a bi'ardin wa antum biha fala takhruju firaran min. Bahwasanya Sayyidina Umar radhiyallahu anhu telah berangkat menuju Syam manakala sampai di Sarqa ada berita bahwa wabah penyakit sedang terjadi di negeri Syam. Itu di Wuhan, di Cina kalau sekarang kan. Kemudian Abdurrahman bin Auf memberitahunya bahwa Rasulullah SAW pernah bersabda, apabila kamu mendengar ada wabah penyakit di suatu tempat, maka janganlah kalian mendatanginya. Dan apabila terjadi di suatu tempat yang mana kamu berada di sana, kamu jangan keluar karena kabur daripada wabah penyakit itu. Ya, hadisnya riwayat Bukhari Muslim lagi. Jadi kesannya apabila terdengar di suatu tempat atau negeri ada wabah penyakit, jangan sekali-kali kamu datang ke sana. Sarua jeung nyelakakeun sorangan. Ya. Kemudian kalau kamu sedang berada di suatu negeri atau tempat dan terjadi wabah di sana, kamu jangan keluar dari tempat itu. Nah, seperti kamu di karantina sekarang kan? Di sini mah aman-aman saja, tapi mungkin di tempat kamu itu tidak aman. Karena di sini dijaga ketat oleh Dewan Santri dan perangkatnya, kan ada komandan corona sekarang ada komandan corona. Terima kasih atas kesigapannya yang luar biasa. Itunya jadi pasukan terdepan untuk hidup ya, untuk mendapatkan pahala yang besar dari Allah. Tadi juga Dewan Santri ada yang konsultasi mengenai pendaftaran karena hari pertama cukup membludak banyak. Bagaimana kebijakan pesantren, apakah dipending terlebih dahulu? Nah, sudah dibicarakan dan itu rahasia pesantren, harus bagaimana tindakannya gitu. Nanti mungkin direalisasikan oleh Dewan Santri dan panitia. Sekali lagi terima kasih kepada pasukan komando corona ya, yang telah siap siaga untuk hidup dan mendapatkan imbalan pahala yang berlipat ganda. Bapak juga tidak pandang bulu, kusabab debati waranien, pengalaman nyupiran sorangan, bapak sorangan anu eureun, tolol geuleun, sok da tidak terkecuali, saya juga tidak kebal. Jadi disemprot ku barudak.
meni bari ruku untuk sujud gitu nya. Itu nya bakat hormat panginten lah, sekalipun Bapak tidak mengharapkan itu. Oh. Jadi kesannya hadis itu ada penularan. Jangan masuk ke negeri yang sedang terjadi wabah kalau kamu tertular dengan penyakit itu. Kamu jangan keluar dari negeri itu atau tempat itu yang sedang terjadi wabah kalau nanti kamu membahayakan orang lain, menularkan penyakit. Nah, jadi kesannya itu tertiban yang dinasihatkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Begitu pula dalam hadis yang lain, idza sami'tum bihi sama ya hadisnya dengan yang tadi itu, akhrajahu al-Bukhari. Oh iya, hadis yang kedua, As-Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha pernah bertanya kepada Rasulullah SAW itu tentang penyakit ta'un. Nabi menjawab, innahu kana azaban yab'asuhu Allahu ala man yasha. Ta'un itu adalah siksa yang dikirim oleh Allah terhadap orang yang dikehendakinya. Faja'alahu Allahu rahmatan lil mu'minin. Lalu Allah menjadikan ta'un sebagai rahmat bagi orang-orang yang beriman. Jadi ada perbedaan. Ya, ada perbedaan bagi orang yang beriman, sekalipun terkena dengan ta'un itu berupa rahmat. Falaisa min 'abdin yaqa'u ta'un fayamkusu fi baladihi sabiran ya'lam annahu lan yusibahu illa ma kataballahu lah illa kana lahu mislu ajri syahid. Maka tidak ada seorang hamba pun yang ta'un terjadi di sana, kemudian dia tetap tinggal di negerinya dengan kesabaran. Dia yakin bahwasanya tidak akan menimpa dirinya kecuali apa yang telah ditetapkan oleh Allah kepadanya, maka baginya ada seperti pahala orang yang mati syahid. Tuh gitu, jadi kedah cali ke atas bisi terjadi penularan terhadap yang lain. Itulah kepedulian al-Islam, tata tertib dalam Islam. Nah, supaya tidak lupa, kita segera amankan kedua hadis yang tadi kan. Jadi harus dijamu, dikonfrontir karena terjadi i'tirad, kontradiksi. Hadis yang pertama tadi tidak ada penularan, tidak ada. Nah, unjung nular menular gitu ya. Moal yang penularan. Gini jadi di hadis Nabi anu nemewe dua ada kesan penularan. Nah, dalam dua hadis ini terjadi kontradiksi. Nya, kumaha teu hese dan teu lepat Allah sareng Rasul. Tidak ada penularan secara hakikat. Artinya bagaimanapun juga itu kalau tidak dikehendaki oleh Allah pasti tidak akan terjadi. Entah lebih kadinya tapi kade. Tidak ada penularan itu secara hakikat. Artinya sehebat apapun wabah, apabila tidak dikehendaki oleh Allah, tidak akan terjadi. Begitu pula, sehebat apapun upaya manusia, tanpa ada izin daripada Allah, tidak akan tercapai. Karena itu tidak perlu berlebihan merasa takut mani Allah na eueuh. Duh kumaha atuh abdi teh cenah kitu kudu naon lockdown cenah naon.
ya lockdown itu kumaha wah manita giwur kali itu kali tungtung nanti nambahan gering ku sabab manehanana ya. Jadi Allah juga nu teu aya. Jangan terlalu takut. Kita sering mencurigai orang lain, tetapi kita jarang curiga terhadap diri sendiri. Termasuk diri kita jarang mencurigai terhadap diri bahwa diri ini terlalu takut sehingga berlebihan. Akibatnya Allahnya tidak ada. Damalna naon teh diwidian ku Allah Maha Amo masih kumaha oge. Sok kadinya upaya sebesar apapun hamba tidak ada artinya di hadapan kekuasaan Allah. Upami Allah teu ngewidian, amo moal. Ae mohon gitu. Awas eta mah akidah jam. Ya. Jadi kita wajar takut tapi tidak berlebihan. Tetap harus menghadirkan Allah dalam arti akbariyahnya, kemahabesarannya. Kita akibat tidinya kaduana karena terjadi semata-mata daripada kehendaknya, tidak ada yang lain yang layak didekati, yang layak kita berdoa kepadanya kecuali Dia, Allah. Nges tutup ayeuna mah ulah aya di ditu upaya-upaya lahiriah jeung disemprot segala naonan lah. Ya, da aya penularan ieu jeung pasang kemah segala urang ka hese-hese rek ini teh. Ekstrim eta oge nya. Ekstrim eta ge sarat teu aing teh sieun diwati ku Allah, balik deui kunaon aya razia. Nya kitu? Nah itu hakikat. Jadi dekatilah Allah, memohonlah kepada Allah, hadirkanlah Allah. Hadirkanlah Allah, lain Allah sena hadir di payunun seperti makhluk engkena berakibat karena tajassum. Suatu madhab yang menganggap bahwa Allah itu berjisim, itu kan mustahil. Laisa kamitslihi syai'un. Itu karunya cenah umat Islam ya, orang-orang NU teu apaleun Allah di mana geus kudu Allah mah cenah cek Allah ge aya di atas aras. Itu cek orang NU, iya itu ayatnya ada, saya juga tahu, tapi tidak tajassum, pan ngaplek gitu kan. Itu sebab laisa kamitslihi syai'un. Mohon gitunya. Atas lah gitunya dan seterusnya bisa tekabujang tak. Kemudian dua hadis yang tadi itu kesannya adalah peran upaya daripada manusia. Jadi manusia harus akhdhul asbab, ya, mengambil sebab, ikhtiar. Riyad aposkes dilanom karena ada sabab adi, sababun adiyun, sebab yang biasa menurut akal, hanya kadang berpengaruh, kadang-kadang tidak berpengaruh kalau dengan izin Allah, tidak berpengaruh karena tidak ada izin Allah. Riyad minum paramek kager. Kadang-kadang riet, minum paramek riet. Ya gitu, itu sabab adi. Melakukan sabab adi itu ibadah namanya. Ya, mengapa ibadah? Sebab diperintahkan oleh Allah. Makanya alhamdulillah di pesantren kita dengan sigap para pasukan tempur garda terdepannya sigap, benar-benar sigap. Itu dengan peralatan apa adanya, ngan semprotan jeung meja jalan we bari papanasan. Duh Gusti baju hideung strip beureum gitu nya. Aya pantes, aya pantes.
ya barudak aya daekan alhamdulillah gitu. Terus bagi majeng-majeng gitunya aya tena. Terus terang bapak ge asa hayang monok hayang pamuda deui aduh bangun ngareunah deui nya dina tena monok eta asa keur zaman pramuka gitu. Sabab bapak mah keur pramuka teh ngakal jeung Pak Ii baheula jeung Pak Ii biasa sagrup jeung Pak Ii. Cek urang bagian patrol we yuk mohon Kang lah siap cenah. Oh dasar yeun ku budak ajengan atuh. Tidak ada patrol kecuali kami berdua. Terus patrol duaan. Gaweana teh ngaliwet tuh di tenda gitu nya. Henteu siap gerak boro-boro. Oh gitu. Nah, jadi itu upaya-upaya yang wajib dilakukan oleh sang hamba. Tidak berseberangan dengan syariat, bahkan diperintahkan oleh syariat. Daripada percikan hadis tadi, isyarat dari hadis tadi, diperintahkan. Bahkan lamun bisa mah gitunya, lamun aya biayana pamarentah teh ngabantos, tapi urang ulah terlalu bersandar lah. Itu ulah terlalu mentating menjadikan kesempatan hari aya mah sok we tarimalah itunya sing loba bahkan gitu. Ulah jika beungeut hayang dibere gitulah itunya kan antep gitu. Tuh gitu. Terus itu dilanjutkan kemudian berlaku juga untuk pendaftaran santri baru. Ya, harus tetap dilakukan dalam rangka penjagaan. Yang ngajaga ieu para mujahidin yang sedang di asrama padahal molor ya, di asrama nanti kan saya gitu kan saya bisa ngajaga para mujahidin molor. Kapan bumi nama Baitul Mujahidin kan. Jadi orang-orang yang berjuang dulu di pesantren ini ya rumahnya ini di masjid gitu. Makanya disebut dengan Baitul Mujahidin. Ini nama pemberian daripada kakak ayah saya, Kiai Haji Wahab Musin. Itu Kang naon kang nami masjid di Baitul Mujahidin, ini spontan eta. Babanjeuna ge santri di dieu gitu kan. Jadi Baitul Mujahidin pantes gitu. Ngagaloler we Al Mujahidun teh di lebet masjidnya. Pantes teh gitu. Nah, singkatnya begini anak-anakku. Jadi sikap hakikat tadi yang pertama hanya Allah yang menentukan, ya. Kemudian sikap syariat yang wajib kita tempuh. Wajib kita menghindar, wajib kita berupaya memelihara kesehatan, mengikuti aturan pemerintah, aturan pesantren. Wajib kita lakukan. Itu tidak berseberangan dengan syariat. Itulah yang dibuat oleh para auliaullah dengan kaidah yang terkenal sering Bapak sampaikan, al-qiyamu bi muqtadas syariah wal wafa'u bi haqqil haqiqah, melaksanakan tuntutan syariat dan memenuhi hak hakikat. Hakikat adalah kekuatan yang tidak mungkin tertandingi, yaitu Allah. Ya. Karena kita seharusnya berpegang memenuhi hak hakikat, sedangkan yang memilikinya hanyalah Allah, maka tiada lain kita harus berdoa kepadanya. Apalagi Rasulullah SAW pernah bersabda dalam riwayat At-Tirmidzi, inna du'a yanfa'u mimma nazala wa mimma lam yanzil, wa alaikum ibadallahi bid-du'a. Aduh, ya ti Rasulullah ya nya seolah-olah SMS WA we ti Rasulullah atuh ameh berkesan Madinah hatenya WA di kabogong mani disimpen dina naon dina note atau galeri dina naon we atau disembunyikan ini nya atau buat album lain pengalaman pengamalan.
Ya, ari WA ti Rasulullah mani ditamolerkeun. Ulah gitu. Sesungguhnya doa bisa bermanfaat itu dari apa yang telah terjadi turun dan dari sesuatu yang belum terjadi. Jadi keur anu atos jeung nu bade. Nya gitu ta eta manfaatna doa. Jadi yanfa'u mimma, mungkin saja minnya sababiyah atau ta'liliyah karena sesuatu yang sudah terjadi dan karena sesuatu yang belum terjadi, ya. Jadi bisa manfaat untuk itu. Wa'alaikum ibadallah biddu'a, ditandaskan oleh Nabi tadi. Nabi setelah memotivasi inna du'a yanfa'u mimma nazal wa mimma lam yanzil, itu motivasi targib di Nabi mani teu kabita eta ku Nabi. Padahal eta Nabi bahkan ditandaskan fa'alaikum ibadallah biddu'a, maka mesti kamu wahai hamba-hamba Allah berdoa. Mohon gitunya kade atuh. Karena anu terkenal geuning dina doa zinnun deanya la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Berbahagialah. Apal sakitu geus untung. Ya. Sehingga Nabi Yunus selamat dari kegelapan yang bertubi-tubi. Kegelapan malam, kegelapan lautan, kegelapan perut ikan. Itu mah khusus barangkali untuk Nabi Yunus, tidak. Wa kadzalika nunjil mu'minin. Seperti itu pula kami menyelamatkan orang-orang beriman. Jadi orang-orang beriman juga selamat karena itu. Artinya, jadi sering-sering membaca itu. Itu diantara doaul karbi, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Itu antara lain. Dan Bapak akan mempercepat. Tadi telah menyiapkan tulisan, bahkan dilengkapi dengan tarjamanya supaya jadi pedoman bagi kamu. Nah ini kalau Pak Kiai Rustam kemarin sudah, digabungkan saja, ya, digabungkan saja, dibaca itu dikobong, ya. Dok Bapak rek maca bisi salah harokat kata irobna. Bismillahirrahmanirrahim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyil azim. Tilu kali ayatnya, tilu kali. Bismillahirrahmanirrahim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyil azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Wa yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu wa yuridka bi khairin fala radda li fadlihi yusibu bihi man yasha. يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين. إني توكلت على الله ربي وربكم ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها
إن ربي على صراط مستقيم وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك ولا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمته قل حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون. Eta teh anu tok disebat ku para sepuh ayat 7 eta teh tingawitan kullan yusibana ieu teh diserat deui ditartibkeun ku pangarsa Ketua Umum MUI Kabupaten Tasikmalaya. Nah, para sepuh para kiai di payun nyebatna teh eta teh ayat 7. Kumaha tabarruk ku Al-Qur'an kan sae tabarruk ku Al-Qur'an makan terutami dina waktu terjadinya wabah atau kesulitan naon bae ayeuna kalau rasa nu terjadi adalah wabah penyakit ya. Nah ieu pengalaman para sepuh ditambih gunung jadi eta teh tabarruk ngalap barkah ku Al-Qur'an da Al-Qur'an mah berkah ya. Sepakat Imam Mujtahid mutlak anu opat itu Imam Hanafi, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad bahwa Al-Qur'an itu berkah. Kemudian ditambah ku rutin eta mah tiap pagi dan sore bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama wa huwas samiul alim. Tilu kalinya pagi tilu kali sore tilu kali saleresna atos cekap eta mung upami aya tuntutan kapriyogian nya teu sawios itu mah anjuran ti Nabi tah enjing-enjing tilu pas sore tilu ngan urang menghadapi bahaya nah gitu. Ieu para santri kieu cobi perhatoskeun ulangan kur lisan wungkul anu macana atuh nya maca jeung hate bismillah kalawan nyebat jenengan Allah sok saha nu rek wani ka Allah ceuk kasarna mah kitu nya bismillah kalawan nyebat jenengan Allah kira aku aya nu bantang di antawis makhluk Allah jabi kieu alladzi la yadurru ma'asmi anu teu bahaya sarta nyebat jenenganana tuh leuwihnya anu teu bahaya sarta nyebat jenenganana naon syai'un hiji perkara oge moal aya syai'un teh nakiratun fi siyakin nafi itu amul lebih umum hiji perkara oge moal aya nu matak bahaya amureun terbatas mangan kur di Cina fil ardi wala fis sama lain ngan kur di Cina di bumi jeung moal di langit deui mun kitu nya ta eta kudu diasupkeun kana hate sing yakin bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama atuh da kadituna oge wa huwas samiul alim da mal malaweung Allah mah mohon gitu. Oke itu mata ulangan kur lisan wungkul ulah gitu bobodohan jeung Allah teh ya gitu nya kitu kene a'udzu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq prinsipna tilu ieu teh khususna upami urang berkunjung ka tempat angker
atawa ka tempat mana wae nu dipandang sieun. Kitu nya. Nah, ieu nu diaosna a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Bari sieun muring ka buluk-buluk nya. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Duka ieu mah pribadi Bapak kitu sebab hartina abdi nyalindung tantosna ge ka Allah kalawan kalimat-kalimat Allah nu sampurna buktosna Al-Qur'an tina kajahatan tina kaawonan perkara anu parantos diciptakeunna termasuk virus. Jadi ieu mah aman digana a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Allahumma shalli ala Muhammad. Kitu nya ulah digayakeun kudu saayana. Jadi ria ka dituna tuh. Ya? Atawa dina hate we bisi ria mah a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Leuwih steril dikeun teh nya. Eta mah emutan pribadi ulah diturutan. Kemudian tahassanna bidil izzati wal jab. Ieu mah kanggo aoseun urang anak inju urang pek nepi ka kiamat turun menurun. Tahassanna bidil izzati wal jabarut wa atasamna bi rabbil mulki wal malakut wa tawakkalna 'alal hayyil ladzi la yamut. Allahumma asrif 'anna hadzal waba innaka 'ala kulli syai'in qadir. Abdi ngajaga diri ku abdi ngajaga diri ku zat anu kagungan kaagungan. Ku Allah buktosna cohok lin jore-jore kami mah ngajaga dirina oge ku Allah tahassanna bidzil izzati wal jabarut. Itu ieu eta teh al jabarut teh aya nu ngamaknaan al mulku al malakut al jabarut itu kerajaan. Al mulku kerajaan kecil, al malakut kerajaan besar, al jabarut kerajaan terbesar. Aya nu ngamaknaan kitu ngan urang mah secara standar kerajaan keagungan we kitu. Ya. Keun eta mah leuwih nama keur nu nyaho we kitu. Wa antasamna bi rabbil mulki wal malakut. Sareng abdi berpegang teguh ka pangeran kerajaan. Moal berpegang teguh kana obat, moal berpegang teguh kana itu kana ieu ngan peda di biwaran we. Nya kitu nya. Jadi antara makna la ilaha illallah itu la muassira illallah. Tidak ada yang berpengaruh dengan sendirinya kecuali Allah. Itu bade berobat, bade pupus, bade maut, ka Allah we abdi mah gitu. Wa tawakkalna 'alal hayyil ladzi la yamut. Abdi tawakal berserah diri ka zat anu maha hirup anu teu maot. Pantes eta mah ditawakalan. Ya. Allahumma asrif 'anna hadzal waba'a innaka 'ala kulli syai'in qadir. Ya Allah Gusti mugia Gusti mengkolkeun ti abdi kana ieu wabah. Karana saestuna Gusti mah kana sagala perkara oge maha kawasa. Ras kaditu nama sholawat nu biasa ngan ulah sok kekeleuweungan ting jiga nu kapaksa ya ngadaguan magrib lila keneh eta teh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma ya latifu ya qadir ya latifu ya qadir ya latifu ya qadir nas'aluka lutfa fima jarat bihil maqadir. Ya Allah dat anu maha nyaahan maha halus maha kawasa tilu kali eta ya latifu ya qadir abdi nyuhunkeun ka Gusti kana deudeuh kanyaa dina perkara anu nuju berjalan dina eta perkara katangtosan Gusti. Abdi nyuhunkeun ka deudeuh ti Gusti kanyaah ti Gusti. Anu tadi teh la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin ya. Urang kene aya la ilaha illallahul azimul halim, la ilaha illallah rabbul arsyil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arsyil karim.
10 kali tadi sakali maca teh gitu. Tamih deui ku ya latifu lam tazal ultub bina fima nazal ya latifu ya khabir ultub bina wal muslimin. Aduh, eta juga teu pira nadoman sepuh eta teh. Wahai zat anu maha nyaahan lembut senantiasa itu Gusti mah. Mugia Gusti deudeuh ka abdi sadaya dina perkara anu nuju terjadi. Zat anu nyaahan anu maha waspaos mugi Gusti deudeuh ka abdi sadaya sareng kaum muslimin termasuk keluarga urang masing-masing muslimin saalam dunia nya. Allahumma la taira ieu lamun aya gangguan kana hate ngaganggu wae ieu tuh ieu wabah teh asa bangun nerhap ka urang asa bangun kitu asa bangun kieu. Nah ieu Allahumma la tayra illa tayruk wa la khaira illa khairuk wa la ilaha ghairuk. Nya geuning urang sok nguping manuk cungcuing. Wit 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 wit. Tah kitu nya. Duh saha nu hilang tah kitu nya. Aya pangaruh ngagebeg kana hatena teh tah baca ieu. Moal aya pangaruh Allahumma la tayra illa tayruk wa la khaira illa khairuk wala ilaha ghairu. Nah jeung sieun keneh kudu kitu. Nya kitu keneh tamihan lamun aya kitu teh gegebegan teh Allahumma la ya'ti bil hasanati illa anta wa la yadfa'us sayyiati illa anta wa la haula wa la quwwata illa bik. Tuh gitunya mangga nyangakeun tah urang sasarengan aosnya. Mudah-mudahan manfaat. Atau sakitu cekap Subhanakallahumma wihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.